Sebelumnya saya akan mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Lebaran 1440 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf sudah terlalu lama belum upload lagi. Kali ini saya akan unboxing vapor. Ya, kemarin sama temen bincang-bincang sedikit, pengen nyoba daripada kita pakai yang kayak gini, katanya lebih hemat pakai vapor. Akhirnya kemarin saya beli satu paket vapor harga 300-an. Teman-teman bisa cek lagi nanti apa merek dan lain sebagainya. Saya hanya unboxing, saya juga masih newbie, masih baru. Oke, pertama akan saya perkenalkan modnya. Modnya di sini saya beli kemarin merek Blitz. Dia udah oten. Merek Blitz ya, sudah oten. Boxnya gini, Rek. Ini depannya. Oke, warning, ketok, jangan dekatkan dengan anak-anak. Not to use it. Jangan gunakan on the breastfeeding untuk perempuan. Not be sold to use it with people under di atas 18 tahun. The legal smoking age. Ya. Kedua, saya memakai baterai VT-C4. Bisa dilihat ya. Saya juga belum tahu. Yang saya ngerti cuma baterai sama modnya tadi sudah oten. Untuk RDA saya pakai Druga, tapi yang masih clone. Soalnya Druga kalau yang asli hampir sama dengan harga modnya sendiri, 300-an. Dan terakhir, paket lengkap untuk siap digunakan pakai liquid. Di sini pakai yang 30 ml. Merek Vigot Newbie, rasa kopi dengan nikotin 3. Oke, kita lanjut buka, kita lihat mod yang ada di dalam. Gini Mas Bro, kosong ya. Kita keluarkan satu-satu. Ini panduannya. Ini panduan. Wis. Warna hitam pekat, ada cap singa di sini. Ini udah oten. Terus ada dari pabriknya Greybox. Ini bagian dalam masih model 1 baterai. Terus ini tutupnya buat variasi penggantinya. Kita coba sob. Jadi gini, bisa divariasi. Di sini kita buka baterai VT-C4. Dia udah lumayan ger kalau buat vapor, apalagi yang masih baterai 1 sudah bagus, lumayan. Iya. Kita coba masukkan. Dia di sini model magnet, Bro. Terus ada ventilasi buat baterai agar baterai tidak cepat panas di dalam. Jadi gini. Langsung. Terus untuk paket RDA-nya sendiri, ini ya sob,
Di dalamnya ada satu paket RDA clone dari Druga. Soalnya kalau yang asli mahal banget. Terus ini ada untuk kitnya sendiri, untuk karetnya pengganti di RDA, obeng kecil, kapas, sama pernya. Entah itu apa namanya, saya juga masih belum tahu, soalnya juga saya masih baru. Nanti untuk penggunaan vapor dan lain sebagainya saya upload lagi kalau saya sudah bisa. Oke, kita masukkan, kita coba rakit. Tadi baterai sudah tak masukkan, sekarang tinggal masang RDA. Terus kata teman saya, Om, di sini kalau kita masang RDA sama mod itu jangan terlalu rapat, jangan terlalu kita putar sampai melebihi ke melebihi dratnya, agar tidak cepat rusak di bagian sambungannya ya. Oke, mod sudah terpasang sama RDA plus baterai. Oke, itu tadi dia bagaimana cara pemasangan perakitan vapor, mulai dari tadi ya, baterai, cover baterai, mod, sama RDA sendiri. Kalau nanti penambahan liquid sesuai selera teman-teman sendiri. Oke. Sampai sini saya undur diri. Terima kasih sudah mau menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe teman-teman, sangat berarti buat saya. Oke. Terima kasih. See you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.